Wih, hello guys. Itu ada Spiderman. Wow, Spiderman-nya tertancap di lumpur. Kita ambil teman-teman. Wih, coba lihat teman-teman. Spiderman-nya kotor. Kita akan membantunya untuk membersihkan superhero ini. Wih. Itu ada sesuatu. Kita taruh dulu Spiderman-nya teman-teman. Kita taruh di sini. Itu ada apa teman-teman? Mari kita ambil. Kita ambil. Wih, oke. Kita menemukan truk eskavator. Wow, mantap sekali. Kita akan membersihkannya teman-teman. Kita akan membersihkan. Wah, ini ada sungai. Kita akan membersihkannya di sini. Kita akan membersihkannya di sungai ini teman-teman. Wih, mantul. Wih, itu ada sesuatu. Wow, ini ada apa teman-teman? Kita ambil. Wih, mantap, ini ada mobil. Kira-kira mobil apa ya? Kita kumpulkan terlebih dahulu. Kita cari lagi teman-teman. Mungkin di sekitar sini ada mainan lagi. Di mana ya teman-teman ya? Kita cari lagi. Wah, kita belum menemukannya. Wih, itu ternyata teman-teman. Ternyata itu. Di sungai ternyata juga ada mainan. Wow. Wih. Dia hanyut. Wih, dia hanyut teman-teman. Dia hanyut. Wih, segera kita ambil. Wah, dia hampir hanyut. Mantap. Kita bersihkan bersama temannya teman-teman. Kita kumpulkan dulu. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Wih, kita sudah menemukan 4 mainan. Mantap. Kita cari lagi di sungai ini teman-teman. Siapa tahu kita akan menemukannya ya. Kita cari lagi. Wah, di mana ya? Wih, itu ada sesuatu. Mari kita ambil teman-teman. Wih, hanyut teman-teman. Wah, kita kejar terus. Wow, akhirnya dia nyangkut. Wih, mainannya ini terkena lumpur sungai. Kita kumpulkan bersama yang lain teman-teman. Kita kumpulkan. Wah, kita akan menyusuri sungai ini. Wih, ini teman-teman. Coba lihat. Wow, di dalam air ternyata. Kita ambil. Wih, ini ada mobil balap. Kita kumpulkan dulu teman-teman. Wih, kita kumpulkan di sini. Coba lihat, kita menemukan berapa mainan. Mari kita hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wah, kita menemukan banyak sekali. Ada 6 mainan. Kita akan mencucinya di sungai ini teman-teman. Kita bersihkan. Wih, sudah bersih. Kita kumpulkan di sini. Selanjutnya kita bersihkan lagi. Kita bersihkan. Wih, mantul. Sudah bersih. Wah, kita tata biar rapi teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wah, ini sudah bersih. Mobil balap. Mantul. Kita bersihkan lagi. Ini ada Spiderman. Wih, Spiderman. Mantap. Kita ambil lagi. Kita bersihkan teman-teman. Wah, ini hampir copot. Kita harus pelan-pelan. Wih, ini ada truk eskavator. Wow, mantul. Ini masih kotor.
Wih, mantap. Wih. Kita ambil lagi, ini yang terakhir. Wah, kotor sekali guys. Kotor sekali, kita harus bersihkan sampai bersih. Wah. Copot teman-teman. Copot. Eskavatornya copot, kita pasang. Wah. Oke. Sudah berfungsi dengan normal. Wih, mantul. Kita kumpulkan. Wah, ini ada 6 mainan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mantap. Kita bawa pulang. Kita bawa satu persatu teman-teman. Ada 4, 5, 6. Mantul.